Abaheburayo, Abanyisirayeli, Abayuda. Wowe warasomye Bibiliya ukibaza uti vy'ukuri Abaheburayo ni bande? Ni irihe tandukaniro riri hagati y'Abayuda n'Abanyisirayeli? Boba bose ari bamwe? Canke ayo mazina yose bafise insiguro zimwe? Ayo ni amazina dusanga ahantu henshi mu gitabo ca Bibiliya, uruhande rumwe wogira namwe ariko yose afise inkomoko n'insiguro zitandukanye. Ibi ni bimwe mu vyo ukwiye kumenya nk'uko Yesu yavuze ati muzomenya ukuri kandi uko kuri kuzobaha kwidegemvya, tukabisanga mu gitabo ca Yohana igice c'8:32. Mu gitabo ca Bibiliya aya mazina akoreshwa mu mvugo zitomoye zidoma ku bintu bitatu: ku bwoko bwabo, isezerano hagati yabo n'Imana, intumbero itomoye ku bantu. Benshi muri twe twakuze twibwira ko abantu bose bakomoka kuri Aburahamu ari Abayuda. Ni uburyo tumenyereye gukoresha kenshi iyo tugomba kuvuga ku Banyisirayeli, ariko Aburahamu yoba yarigeze kwitwa Umuyuda? Canke Mose yoba yarigeze kwitwa Umuyuda? Insiguro yavyo ishobora kugutangaza. Izina Abayuda ryaje mu nyuma y'amazina Abaheburayo n'Abanyisirayeli. Ibibaranga bitatu bimatanye n'amasezerano atatu y'Imana yabaye mu bihe bitandukanye bitatu. Iyi ni inkuru yatanguranye n'umugabo yitwa Aburahamu, mbere yitwa Aburamu. Mu itanguriro mu gitabo ca mbere ca Mose ikigabane ca 14 umurongo wa 13 niho tubona bwa mbere ijambo Umuheburayo. Ico gihe Aburahamu ntiyari bwaronka isezerano ry'umwana w'umuhungu kandi ntiyari bwahindurirwa izina, yaracitwa Aburamu kandi banamwita Umuheburayo, bisigura uwajabutse. Wo kwibaza mbega iryo zina risigura iki? Umuheburayo canke l'Hébreu riva mu ijambo ivri risigura umuntu yajabutse. Aburahamu ntiyabaye umuntu yarenze imipaka n'intara n'igihugu no kujabuka inzuzi gusa, ahubwo yarenze akarimbi ku mico n'imigenzo ndetse no kwizera ko ariko hari ico gihe ajabuka ava mu kwizera ko kuva mu bigirwamana vyari vyizewe mu gisagara ca Uri i Bukaludaya, kugira ngo agendere mu kwizera uhoraho Imana nzima, Imana isumba ivyitwa Imana yari yamurongoreyemo. Ukurikije insiguro y'Umuheburayo uwajabutse, Aburahamu yabanje kuba Umuheburayo mu kwizera, inyuma yaho yemera umuhamagaro w'Imana nk'uko tubibona mu itanguriro igice ca 12 umurongo wa mbere. Uhoraho abarira Aburahamu ati va mu gihugu canyu no mu muryango wanyu no mu nzu ya so, uje mu gihugu nzokwereka. Inyuma yaho niko kugenda akajabuka agahinduka Umuheburayo. Duteye intambwe muri izi nyandiko turabona Yakobo, umwuzukuru wa Aburahamu, umuhungu wa Isaka. Yakobo bisigura umubeshi, nkuko tubisanga muri kazinduzi ya Bibiliya, le supplanteur, ushobora gutuma uwundi atakaza akaryo. Uwo niwe dukesha izina Abanyisirayeli, kuko ari we yiswe Isirayeli bwa mbere, nyuma yo kunigana n'umumarayika ijoro ryose akamunesha. Nkuko tubisanga mu gitabo c'itanguriro igabane ca 32 umurongo wa 28 havuga ngo aramubarira ati ntuciswe Yakobo ukundi, ariko wiswe Isirayeli, kuko waniganye n'Imana n'abantu ukanesha. Isirayeli none bisigura iki? Isirayeli n'amajambo birafatanye. Isah na El yo turabizi ni Imana. Isah bisigura ni verbe canke irivuga rivuye mu ijambo sah. Ku muhungu bisigura umuganwa, ku mukobwa ni Saha, ku mukobwa bisigura igikomangomakazi Sara, tuca twibuka umugore wa Aburahamu. Rero Isirayeli bisigura uwaniganye n'Imana. Kuva ico gihe abamukomoka ko bose baciye bitwa Abanyisirayeli. Uribuka ubwa mbere Aburahamu yiswe Umuheburayo, Yakobo ahinduka Isirayeli. Inyuma yo gutsinda indwano y'impwemu, ubwoko bwiwe buhindurirwa izina, ntibaba baciswe gusa Abaheburayo, ahubwo bitwa n'Abanyisirayeli. Kwitwa Umunyisirayeli vyari birengeye cane kuba ukomoka mu muryango wo kwa Yakobo, ahubwo kuba umuntu agumya akabanga isezerano ry'Imana no kwikorera uburemere bw'intumbero y'Imana. Ntiryari habonetse izina Abayuda. Iryo zina ryaje mu nyuma abantu bamaze kwigabura mu bwami bubiri. Inyuma y'urupfu rwa Salomo, Isirayeli yigabuye mu miryango ibiri, ariko ubwami bubiri: ubwami bwo mu buraruko bwitwa Isirayeli, ubwami bwo mu bumanuko bwitwa Ubuyuda. Haciye igihe imiryango 10 yari mu buraruko yarasanzaye ija mu bihugu bitandukanye. Abari mu bwami bwo mu Buyuda bo ntibasanzaye, rero abakomotse muri ubwo bwami canke abahaba bitwa Abayuda. Mu yandi majambo, kwitwa Umuyuda ico gihe vyari bitandukanye cane no kwitwa Umuheburayo canke Umunyisirayeli, kuko kwitwa Umuyuda vyo nuko waba ukomoka muri uwo muryango wo mu Buyuda canke ukabuhaba. Ariho haba Dawidi n'abamukomoka ko bose, ariho umuryango Yesu yavukiyemwo, nkuko yitwa intare yo mu muryango wa Yuda. Reka turabire hamwe ukuntu ivyo vyagiye bihindura isura.
Abaheburayo bituganisha neza na neza ku kwizera kwa Aburahamu. Abanyisirayeli bituganisha ku bwoko canke abakomotse kuri Yakobo yahavuye yitwa Umunyisirayeli. Abayuda bo bituzana neza na neza ku mateka y'abantu bagumye mu bwami bwo mu Buyuda. Iyo usomye Bibiliya mu Isezerano Rishasha ukabona ukuntu abafarisayo n'abasadukayo n'abayuda bitwara, urabona neza na neza ko atari ikibazo c'amoko bakomokamwo, ahubwo ubona ko ari abantu bombatiye cane iragi basigiwe n'ibisekuru vyabo vyo mu muryango wa Yuda. Ni kenshi wagiye wumva abantu bavuga ngo turabanyisirayeli bo mu muryango nk'emu canke turabayuda bo mu muryango nk'emu. Ivyo rero vyotuma wibaza kino kibazo ngo nimba koko abaheburayo bose atari abanyisirayeli, abanyisirayeli bose ntibaba abayuda, ni gute twotahura ubumwe bw'ubwoko bw'Imana? Ikindi kandi ivyo bivuze iki kuri twebwe tutari mu mugwi n'umwe wo muri ubwo bwoko ariko tukaba twizera iyo Mana nyene? Umuhizi akaba n'intumwa Pawulo abivuga vyereye mu butumwa yandikiye Abaroma igice ca 2:28 gushika ku 29, kuko umuyuda wo ku rukoba atari umuyuda, kandi ugukebwa ko ku rukoba ko ku mubiri atari ko gukebwa, ariko umuyuda wo mu mutima ni wo muyuda, kandi gukebwa ni uko umutima, ni uko mu buryo bw'inkemu, atari uko mu buryo bw'inyuguti. Uwomeze atyo ntashimwa n'abantu ariko ashimwa n'Imana. Ubiravye neza, Pawulo yatanze isiguro y'amajambo agoye, aho yashaka gutomora neza ko umuyuda atari ku mubiri ariko ari ku mutima. Ahubwo intumwa Pawulo yashatse kwerekana yuko umuyuda wa nyawe ari uzigama akaba amasezerano Imana yagiraniye n'umuryango wa Yuda biciye kuri Yesu Kristo, intare y'umuryango wa Yuda, nk'uko tubibona neza na neza mu Isezerano Rishasha gabane 10 muri Yohana 9 gushika ku 13 bavuga ngo kuko ni waturisha akanwa yuko Yesu ari umwami, ukizera mu mutima yuko Imana yamuzuye imukuye mu bapfuye, uzokizwa. Kuko umutima ari wo umuntu yizeresha akaronka kugororoka, kandi akanwa akaba ariko yaturisha akaronka agakiza. Kuko ivyanditswe bivuga ngo umwizera wese ntazoterwa n'isoni. Nta tandukaniro ry'umuyuda n'umugiriki, kuko umwami umwe ari umwami wa bose, niwe afise ubutunzi bukwiye abamwambaza bose. Kuko umuntu wese azokwambaza izina ry'Uhoraho azokizwa. Isezerano ryari ry'abayuda ryabaye irya bose, ico usabwa gusa nuko wizera umwami Yesu Kristo akaba amajambo yiwe no mu isezerano ryiwe. Mu gihe ca Yesu Kristo abakomotse kuri Aburahamu benshi muri bo ntibamwizeye, nkuko tubibona mu gitabo ca Yohana 8:39 haravuga, baramwishura bati Aburahamu niwe data. Yesu arabishura ati iyo muba muri abana b'Aburahamu muba mukora ibikorwa nk'ivya Aburahamu. Wavyumvise? Bisigura ko gukora ibikorwa vya Aburahamu, ukwizera, kumvira Imana, navyo biguha kugabana umugisha yasezeraniye abazomukomokako. Nico gituma muri Yohana ikigabane ca 1:47 Yesu abona Natanayeli aza kuri we, amuvuga ko ateha umunyisirayeli atari mu bugunge. Wumvirije neza, Yesu Kristo yashatse kuvuga cane cane ku kuntu umwe muri bo yari yahagaze ya Natanayeli, l'état de spiritualité. Bisigura ko ubugunge buba mu mutima ntago buba inyuma. Nico gituma yagombye kwerekana neza na neza yuko umunyisirayeli wa nyawe ari ugwana intambara mu buryo bw'inkemu akayinesha, nkuko tubibona kuva na mbere kuri Yakobo sekuruza wabo. Woba nawe ushaka kwizera Yesu Kristo? Twasomye Yohana 10 guhera ku murongo w'9 gushika ku murongo wa 13. Urashobora gusoma ku murongo w'9 ukagufasha. Uhezagirwe.